Umweltschützen im Alltag, wie geht das richtig? Wir checken Umwelttipps. Bagaimana cara melindungi lingkungan dalam kehidupan sehari-hari? Di sini, kami akan membahas tips tentang bagaimana cara menjaga lingkungan. Muss ich Wasser sparen? Was bringt Mülltrennung, Plastik oder Papiertüte? Wir beantworten Fragen, die Ihnen helfen, die Umwelt im Alltag zu schützen. Haruskah menghemat air? Apa gunanya memisahkan sampah antara kantong plastik dan kantong kertas? Kami akan menjawab pertanyaan-pertanyaan yang membantu Anda untuk melindungi lingkungan di sini. Wasser sparen, was bringt das? Prinzipiell gilt, Wassersparen ist nie schlecht, auch wenn wir viel davon in Deutschland haben. Apa manfaat menghemat air? Pada prinsipnya, menghemat air bukanlah hal yang buruk. Bahkan jika kita memiliki banyak sumber air di Jerman. Aber Umweltexperten sagen, kaltes Wasser zu sparen ist gar nicht so wichtig, zum Beispiel das Wasser beim Toilettengang. Namun, para ahli lingkungan mengatakan bahwa menghemat air dingin tidak terlalu penting. Misalnya, ketika menggunakan toilet. Denn wenn wir oft spülen, dann verstopfen die Abwasserrohre nicht. Mengapa demikian? Karena jika kita sering menyiramnya, maka pipa pembuangan tidak akan tersumbat. Nicht. Wenn die verstopfen, dann müssen die Stadtwerke Wasser durch die Rohre jagen. Es wird also so oder so Wasser verbraucht. Jika saluran tersebut tersumbat, maka perusahaan pengelola air bersih harus mengalirkan air dan pipa yang lain, sehingga air tetap dapat digunakan. Das gilt aber nicht für warmes Wasser. Hier ist Sparen noch wichtiger, denn warmes Wasser muss erhitzt werden. Das kostet viel Energie. Namun, hal tersebut tidak berlaku untuk air panas, di mana penghematan menjadi hal yang paling penting. Karena penggunaan air panas menghabiskan banyak energi untuk memanaskannya. Welche Einkaufstüte ist umweltfreundlicher? Plastik, Papier oder Jute? Tas belanja mana yang lebih ramah lingkungan? Apakah kantong plastik, kantong kertas, atau tas goni? Am besten tragen wir unsere Einkäufe so nach Hause. Das geht aber natürlich nicht immer. Cara terbaik adalah membawa belanjaan kita langsung ke rumah, tapi tentu cara tersebut tidak bisa selalu dilakukan. Gegen die Plastiktüte spricht, sie braucht Jahrhunderte, bis sie sich zersetzt. Hier gilt auf jeden Fall richtig entsorgen, also in den gelben Sack oder die gelbe Tonne. Kantong plastik membutuhkan waktu berabad-abad untuk terurai, jadi penting untuk membuangnya dengan benar, yaitu membuangnya ke kantong plastik atau ke tempat sampah berwarna kuning. Tonne. Und natürlich so lange benutzen wie irgend möglich. Das klappt mit der Papiertüte nicht so gut, die zerreißt schnell. Dan tentu saja setelah kita sudah menggunakannya untuk waktu yang lama, cara ini tentu tidak bisa dilakukan pada kantong kertas yang cepat sobek. Das Überraschende, die Papiertüte ist bei der Herstellung ähnlich umweltschädlich wie die Plastiktüte. Fakta yang mengejutkan adalah bahwa kantong kertas sama berbahayanya dengan kantong plastik. Am besten benutzen wir möglichst lange einen Jutebeutel. Der ist zwar auch aufwendig herzustellen, hält aber sehr viel länger als andere Tüten. Sebaiknya gunakan tas goni untuk waktu yang lama. Tas ini memang lebih mahal dalam pembuatannya, tetapi lebih tahan lama dibandingkan tas jenis lainnya. Was bringt Mülltrennung? Apa manfaat dari pemisahan sampah? Oft in Frage gestellt, aber nicht zu diskutieren, Müll trennen ist wichtig für die Umwelt. Sering dipertanyakan tetapi tidak pernah dibahas. Memisahkan sampah penting untuk lingkungan. Wenn Plastikmüll im normalen Müll landet, wird er verbrannt. Wenn wir ihn in die gelbe Tonne oder den gelben Sack schmeißen, wird er recycelt. Jika sampah plastik dibuang ke tempat sampah biasa, maka akan dibakar. Jika kita membuangnya ke tempat sampah atau kantong plastik berwarna kuning, maka akan didaur ulang. Das heißt, aus Joghurtbechern kann zum Beispiel ein Fließpulli hergestellt werden. Artinya seperti contoh, cup yogurt bisa dibuat kembali menjadi sweater. Aufpassen müssen wir bei Produkten aus mehreren verschiedenen Stoffen, zum Beispiel Kaffeekapseln. Kita harus lebih memperhatikan produk yang terbuat dari beberapa bahan yang berbeda, misalnya kapsul kopi. Die bestehen nämlich aus Aluminium und Plastik und lassen sich schwer recyceln. Hier gilt, am besten auf solche Kapseln verzichten.
yang terbuat dari aluminium dan plastik yang sulit untuk didaur ulang, sehingga yang terbaik adalah menghindari kapsul-kapsul semacam itu. Ada banyak platform untuk menemukan pekerjaan di Jerman. Saya rangkum menjadi 5 yang paling umum digunakan. In Deutschland gibt es viele verschiedene Möglichkeiten, Arbeit zu finden. Die fasse die fünf am häufigsten verwendeten zusammen. Yang pertama, lewat internet seperti ke website perusahaan yang Anda incar atau lewat job search engine. Die erste Möglichkeit ist das Internet, zum Beispiel auf der Website eines bestimmten Unternehmens oder einer Jobsuchmaschine. Kedua, lewat pameran pekerjaan atau jobmesse atau pameran khusus untuk sektor-sektor tertentu. Anda bisa mencari tahu kapan pameran diadakan melalui internet. Zweitens, durch Jobmessen oder Messen für bestimmte Branchen. Im Internet kann man herausfinden, wann solche Messen stattfinden. Ketiga, lewat job center atau Arbeitsamt. Anda bisa mengunjungi Arbeitsamt di kota-kota yang Anda ingin tuju. Drittens, über das Jobcenter oder Arbeitsamt. Sie können die Arbeitsämter in den Städten aufsuchen, in denen Sie arbeiten möchten. Keempat, melalui headhunter atau personal Dienstleister. Keuntungannya lewat headhunter, kita tidak lagi harus membuat cover letter untuk setiap lowongan. Cuma di awal saja. Viertens, durch Headhunter oder Personaldienstleister. Der Vorteil bei einem Headhunter ist, dass wir nicht mehr für jede freie Stelle ein Anschreiben erstellen müssen, nur beim ersten Mal. Kelima, melalui network tempat bekerja atau juga cabang perusahaan Jerman yang ada di Indonesia. Fünftens, durch ein Netzwerk für Niederlassungen deutscher Unternehmen in Indonesien. Kelebihan dari melamar pekerjaan dari Indonesia adalah tentu saja hemat biaya hidup. Der Vorteil einer Bewerbung aus Indonesien sind natürlich die Lebenshaltungskosten. Lalu tidak harus berhenti dari pekerjaan sekarang. Sie müssen den Job, den Sie zum Zeitpunkt haben, nicht sofort kündigen. Selain itu, Anda juga hemat tenaga dan waktu untuk pengurus visa dan pengurusan tempat tinggal di Jerman. Darüber hinaus sparen Sie Energie und Zeit, einen Visum zu beantragen und einen Aufenthalt in Deutschland zu arrangieren. Kekurangannya adalah, sayang sekali, tidak standby pada saat dipanggil interview face-to-face. Der Nachteil ist, dass es schade ist, wenn Sie zu einem persönlichen Gespräch eingeladen werden und nicht vor Ort sind. Dan dari si perusahaan, mereka harus mempertimbangkan apakah kelak ada masalah visa atau tidak. Vor der Unternehmensseite muss überlegt werden, ob es ein Visa-Problem gibt oder nicht. Sedangkan kalau Anda melamar dari Jerman, kelebihannya adalah Anda standby pada saat dipanggil interview. Wenn Sie sich aus Deutschland bewerben, besteht der Vorteil darin, dass Sie auf Standby sind, wenn Sie zu einem Vorstellungsgespräch eingeladen werden. Selain itu, Anda juga lebih cepat mengenal situasi Jerman dan terbiasa dengan suasana dan bahasa Jerman. Es wird Ihnen auch helfen, sich schneller mit der neuen Situation in Deutschland vertraut zu machen und Sie an die deutsche Umgebung und Sprache zu gewöhnen. Kekurangannya adalah Anda harus mengurus visa dan tempat tinggal terlebih dahulu. Der Nachteil ist, dass Sie sich zuerst ein Visum und einen Wohnort kümmern müssen. Lalu Anda harus berhenti dari pekerjaan sekarang. Dann müssen Sie Ihren aktuellen Job kündigen. Selain itu, tentu saja pengeluaran biaya hidup selama di Jerman lebih besar. Außerdem sind natürlich die Lebenshaltungskosten in Deutschland höher. Berikut ini adalah dokumen yang diperlukan untuk melamar pekerjaan sesuai urutannya. Die folgenden Dokumente sind erforderlich, Sie für eine Stelle zu bewerben. Yang pertama, cover letter atau surat pengantar. Erstens die Anschreiben. Kedua, CV atau Lebenslauf dengan foto teraktual. Zweitens einen Lebenslauf mit aktuellen Foto. Ketiga, surat keterangan kerja dari perusahaan di tempat Anda pernah bekerja. Drittens einen
Bescheinigung des Unternehmens, in dem sie gearbeitet haben. Keempat, ijazah sekolah terakhir yang berhubungan dengan lowongan. Viertens, der aktuelle Diplom oder Zeugnis, das für die offene Stelle relevant ist. Dan sertifikat tambahan yang juga bisa memberi nilai plus untuk profil Anda. Und zusätzliche Zertifikate und Zeugnis, die Ihrem Profil einen Mehrwert verleihen können.